Шупашкарта вара Лапсар тӑкӑрлӑкне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Дорэкс пӗрлешӳре ӗҫлекенсем унта иккӗмӗш эрне ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑш-пӗр кун ҫак вырӑнта пӗр сехетре 2000 яхӑн машина иртсе каять. Апла пулин те ку лаптӑка транспорта ҫӳреме юрӑхлӑ тесе калама чӗлхе ҫаврӑнмасть. Юлашки ҫулсенче вӑл водительсене самай сехӗрлентерме пуҫланӑ. Кунтан пач ҫӳреми пулнӑ вӗсем. Обществӑлла транспортшӑн вара урӑх ҫул ҫук, маршрутран пӑрӑнма юрамасть. Кӗркуннепе ҫуркунне лару-тӑру уйрӑмах йывӑрланать. Путса ларнӑ автобуссене сӑнлакан ҫак сӑнӳкерчӗксем кӑҫал социаллӑ тытӑмсенче хӑвӑрт сарӑлнӑ. Ун хыҫҫӑн тин Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче ҫул юсакансем курӑна пуҫланӑ. Эпир ӗҫлетпӗр ҫиччӗпе тӑваттӑччен кашни кун. Ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ халӑх валли. Малтан сарапӑр пысӑк лакӑмсене щебеньпе тултаратпӑр, кайран асфальт ҫӳлтен сарса тухатпӑр. Нумай ҫул юсаман хыҫҫӑн ку вырӑна тинех тимлӗх уйӑрни водительсен кӑмӑлне те хӑпартнӑ. Ҫак ҫула туса пӗтернипе питӗ савӑнатпӑр эпир. Если все йӗркеллӗ пулать, тавтапуҫ вӗсене. Ҫапах та кулленех руль умне ларакансем юсавӑн усси пирки иккӗленеҫҫӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫусанах юхтарса каймӗ-и теҫҫӗ. Ҫавӑнпа Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче асфальт сарсан аван пулмаллине калаҫҫӗ. Вӗсен сӗнӗвӗпе хула администрацийӗнче те килӗшеҫҫӗ. Кӑҫал тӑкӑрлӑка хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе усӑ курса тӗпрен ҫӗнетмелле. Ҫулсене улӑштармалла, ҫӗр айӗнче коммуникацисемпе ҫутӑ тытӑмне куҫармалла. Ҫул икӗ йӗрлӗ пулӗ. Юнашарах ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫӑ. Хальлӗхе ҫул проектне хатӗрлеҫҫӗ, ӑна усламҫӑсен укҫипе тӑваҫҫӗ. Ку вырӑнта 90 ытла предприяти ӗҫлет. Сӑмах май, Шупашкарта ҫакӑ патшалӑхпа уйрӑм предпринимательсен пӗрлехи вӑйӗпе ҫул сарнӑ пирвайхи тӗслӗх пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Евгения Зиновьева, Семен Антонов.